Noć vještica je moje najdraže vrijeme u godini. Taj jedan prelijepi dan na koji ljudi mogu hodati okolo sa maskom na licu. Maska ima svoje posebno mjesto u našem društvu. Može svakoga pretvoriti u nešto potpuno drugačije. Glumca u običnog čovjeka, sakrivati tajni identitet superheroja ili čak dopustiti čudovištima da šetaju među nama. Nikad ne možeš znati što je ispod maske sve dok ju ne skineš, no to je najbolji dio tog dana. Nitko ne mora skinuti masku. Jednostavno obožavam činjenicu da mogu biti sakriven iako sam između 100 ljudi. Naravno, za mene osobno maska ima jako veliko i važno značenje. Nisam glumac ili superheroj, a još manje čudovište koje se skriva ispod maske. Za mene je maska poput ulaznice. To je zapravo jedino za što ju koristim. Svaka maska je dovoljno dobra. Glavno da sakriva moje lice. Sve što trebam učiniti je šetati malom ulicom u kojoj živim već par godina. Jednom kad čujem smijeh tinejdžera i glasnu muziku, znam da sam na pravoj adresi. Ta me muzika jednostavno privlači na parti. Jednostavno obožavam Noć vještica. Nikoga nije briga tko si kad dođeš na vrata i jesi li uopće pozvan. Jednostavno pokucam i svaki put me puste unutra misleći da sam došao na parti. Čak sam doživio da ljudi ostave vrata potpuno otvorena da svatko može ući i malo se zabaviti. Na Noć vještica nitko ne baci drugi pogled na nekog tipa koji šeta okolo sa maskom na licu. Baš zbog toga moj je hobi toliko zabavan i jednostavan. Uvijek su zaposleni i nikad me ne prate kad se približavam njihovoj hrani. Pričaju i tračaju dok ja stavljam svoj tajni sastojak u njihova pića. Plešu i igraju se dok ja stavljam male i oštre igle u njihove čokolade i kolače. Sve je super dok prvi od njih ne padne na pod zbog gušenja od mog otrova ili možda zbog malih krvavih iglica koje su mu u ustima. Svake godine ista priča. Kad napuštam parti i čujem kako se diže kaos, smiješak na mom licu jednostavno je nezaustavljiv. Krikovi panike i terora jednostavno su tako lijepi osjećaj na tako lijepi praznik.